Bawipa Pathian nih kan hramthok zan in a dongh tiang, a donghnak zan tiang zarhthum chung a karlak ah ngaihchiat mitthli tlaknak um lo tein a thiang thlarau lam a kan hruai donghnak zan tiang a sunparnak Pathian i langhter ca Pathian min thiang thang si ko seh. Kai lawm taktak van kal lai ah hin cun a zarhthum chung nan sin ka um tikah ka kal lai cun ka thinlung nge a chia kan siang hna lo. Thlarau chung lei in Laitlang ah kan nu le kan pa nih an chim tawnmi cu hmangaih timi kha chunglei in thlarau i duhdawtnak timi kha a rak um. Kan siang lo ngai hna kal lai te hi mu nan zati cungah dawtnak thinlung taktak kan nei hna kai lawm taktak. Le tuzing ah pei a biapi cemmi zingzan i breakfast a ka pe i ka thil a ka suk piak i ka herhmi vialte a ka tuah piaktu hna a biapi cemmi lawmhnak biachim ka philh cu a ka zohkhenhtu zingzing dawt cung nu a ka zohkhenh ning hi a mak tuk kai lawm taktak si pastor nupi dingah ai tlak taktak mi nu si kai lawm taktak hmaichiat nei bal lomi si mak tuk an in ca an in hnu le ti le tisa i ciahnak kha sia cung nih tuah hoi le kha kan kai ciah anu hotel bantuk si hika hin siamang tena nai thial la ti si le zeiti tin thlasi te nga nin hiti ka chon ve hoi ani hotel an rak ka chia hoi ai an in hnu le te kha zunin tha air condition um hit um thawngpang dai lo ten keimah te lawng ka um hoi Le Morris nu nih ti le khualtlung mileng zoh a thiam chawnh biak a thiam taktak. Nan pahnih cung kai lawm tuk kan Pathian nih thluachuah an pe hna seh. Mithmai ṭhan pe hna seh ti kha van chim ka duh. Kai lawm taktak. Nan ka zohkhenhmi kai lawm tuk ti kha tuzing ah a chim ka phal ka philh sual le Bawipa zong nih ka ngaithiam seh. Nanmah zong nih ka ngaithiam le ruangah zingzan in a ka zohkhenhtu nan si. Cun a dang hika hin nik nu le pa zong kha sia pa ti chukar zong kha nan sin um ve se ti nan ka duh tuk ko nan ka um kho lo a caan i zo lo chu te ti nan in nan chung tang te kan leng manh hna le kai lawm tuk nik nu zong sasa hi thiam tak tak pastor mino lawng te nan nei hna le an nupi zong khualtlung leng chunh thiam min si kai lawm tuk timi kha hai van chim ka duh tu zan ah donghnak zan ah kan mino hna caan hman caan ah hin thawngṭha bia chim ding tampi a um i mino kong hi ka chim tawn le Bawipa nih zaangfahnak sala mino pawl zong Bawipa nih rak in ṭhawnter hna sehlaw tahchunhnak ah Khrihfabu chung kan cawlcanghnak hin nu le pa hi a cheu cu lai lei sining hong hong rami kan si tikah kan hmuhning hna a bi deuh cun i hruai ning kong zong kan chambau deuh ko lai nain kan si khawh tawk te le kan i zuam khawh tawk tein Khrihfabu ca kan ṭan cum a ve mi hi kan palnak tete hi rak kan ngaithiam ve u law i lak awk ummi hi i lak ve u law nun cawng ve u law cun Khrihfabu chungah thil kan duh lo nawn ning um tikah khin a tiah hnulei pil lei na si ahcun Satan ai lawm tuk lai an tlaih lai biak na phan kho ti lai lo zeiti a si man ah keimah hmangin mino ka si mirang holh thiammi ka si zaangṭhawng ka si keimah hmang Khrihfabu a dam lai keimah Khrihfabu ka cawlcang lo cun a ngah lo timi kha rak i seh law rawl zong rak ul u rawl kong kan cawn cang depression te hna mu anxiety te hna zei ka ti lai stress te hna zong hi rawl ul thlacamnak in fawi tuk in tei khawh si dih keimah nih ka thei tuk cang caah ka ta kan Khrihfabu ah battak tein rak ṭang u pulpit cungah kan pale nih caan an hman tikah nan lung a tling lomi tampi ko lai asinain aw hika zawn tein kan pale an palh sual hi tiah an fale tu hi zohchun awk tlak kan nung lai Khrihfabu hi a si khawh chungin kan nunnak kan pek lai Khrihfabu ai rawkmi vialte a remtu kan si lai timi kha rak ṭang law hmailei ah thluachuah nan hmu thluahmah lai e a cheu cu an theih khawh lo caah an lung duh lo nawn ning um tikah biakinn phak lo an duh biakinn na phak lo cun Satan an tlaih cang lai nai nuam kho ti lai lo na thlarau zaw lai na thin lung zaw lai i biakinn kan kal peng le thla kan cam peng bu hmanh ah hi lawng kan si si kaw biakinn phak ti lo tik cun kan rawk dih cang lai kan thinlung kan thlarau Satan kan sir dih lai cu tikah a phichuak cu straight nan nei cang lai depression nan nei lai biakinn kal nan luam ti lai lo cu ahcun biakinn zeitindah keimah tein kai nom khawh lai biakinn cu ka family si caah kan Khrihfabu cu kan family si caah keimah hi keimah tein kai nomnak ka kawl lo ahcun Satan ah ka tei sual lai tiah nangmah tein hi Khrihfabu chung i nomnak ding na kawl lo ahcun Pathian he i nomh ṭinak na kawl lo ahcun Satan an tei sual lai timi kha van chim ka duh hmasa bik ah mu le kan umnak ram hi ṭihnung tukmi ram a si caah. kum khat chung man ah hin pawchung nau a thatmi ting sri bak an si ti si American ram ah. Ṭih a nung taktak sianginn ah zaw in kan chuak an ti hna. Cuti nan um tikah right freedom human right le freedom nih hin Satan nih hmunhma lak a duh tuk. Khi nih khin American zong a hrawh cikcek. A hrawh cikcek. A hmasa zan ah khan ka chim rua ka ti. Franklin kha interview an tuahmi ah khan bia an halmi kha a mak tuk cu. Billy Graham fapa kha sianginn ah kan fale vialte an rok dih ti cu. Zeiruang ah ti cun cachimtu pawl hi born again a si lomi lawng te nih sianginn ah caan chim cang hna le. Tuak law. Tang ruk tang sari kan ko sek tuah kong tha te nan cawnpiak hna cu a lung a fim lo mi zong an fimter dih hna cu. Hell tlaknak ding innka kaupi nan piak hna le kan Bible nih thihnak a timi kha kan fim an ti le hi fimnak cu Satan fimnak pei si ko cu. Scientist Bible kong zong thei lomi, vancung kong zong thei lomi, hell kong zong thei lomi pawl cawnpiaknak Bible law he te kan zul lai. Pathian law. Hi minung serchummi law hi kan zul lai lo tinak si lo, a ṭhami lawng kan zul lai, ṭha lomi kan zul lai lo. Ṭih a nung taktak a ti ṭhami cu American ram hruaitu pawl hi ti naingan tama pawl hi kong zing ti lai. Democratic le Republican pawl vialte hi liberal lawng te born again salo mi nih kan rampi an hrawh dih cang te. American rampi a ṭhat khawh ṭhannak ding ah cun a ti. Sianginn cachim pawl hi hrin ṭhan born again mi sia simi kha cawngsia teacher pawl kan kawl hna hau ti cu. Ram hruaitu pawl zong amah bantuk kan kawl hau ti. Kei cu a ral zong a ṭha bak ka uar bak ka timi cu. A van pehmi cu private sianginn kan timi hun ah hin a chungah liberal an lut chih cang ti cu. Kan umnak ram hi ṭih a nung tukmi Sunday school a diri lomi man hi aw telephone chungah thil ṭhalo vialte an zoh dih cu. Nu le pa zong kan i ralrin hau. Khual ka tlawnnak tampi ah zeitindah an ka hal tawn. Sayapa ka piang thar cang le a caan ahcun ka stress tuk depression ka ngah tuk le i that ning law khoi dah ka kal hnga vancung ka kai ko hnga lo man ti cu na chuk bling hel tla lai. Mah le mah ai that mi zong vancung kai. Thi deng mang rawl mi zong vancung kai ve. As minung Pathian tel lo man kan thluak kan tuak kan theih ding si aw. Mah le mah ai that mi vancung kai khawh si lo. An biahalmi kha an lung a fiang lo. A hin ṭhan ciami i tha ti cu aw. A molh hna dah na va molh sual ti lo ahcun zeitindah mah i thahnak ding thinlung cu rat khawh lai. Thiang Thlarau a chum cangmi nih. Cucaah zeidah a kan cawnpiakmi ka si khoi chi ka tin mu. Lainawngmi nih cun an chungah zungzal nunnak an ngei lo ti kha nan hngalh a ti. Johan kuat khatnak ngan pathum me lengah lainawngmi nih an chungah zungzal nunnak vancung kainak ding nunnak an nei lo. Mi tampi cu ka piangthar cang. Zei bantuk sualnak ka tuah vancung ka kai ko la a poi lo timi pawl kha hell te ding nan si cu. A piangthar taktak mi nih sual tuah zeitik hmanh a kan i lawm bal lo. Kan tuah sual hmanh ah kan umnak zawn a si lo ti kan thei le kan chung nih a celh lo. Sual tuah zong ai lawm pengmi kha zeidah zeidah si? Ka chim tawnmi cu zei ruang dah uico nih rawl ei, uico rawl eh sala vok nih khin vok rawl ei. Vok a si ruangah maw vok rawl ei maw? Vok rawl si ruang dah vok nih ei. Vok a si ruangah vok rawl ei cu. Hell tla dingmi nih cun sualnak tuah an i lawm peng. Biakinn phak lo zong lo zong hi zei an rel lo. Thlacam lo zong zei an rel lo. Bible rel lo zong zei an rel lo. Zudin kuak zuk zong an i nuam. Khakha a piang thar taktak lomi thluak i ai fiangmi pawl hell tla ding bak an si. A piang thar taktak mi nih zei hodah sual tu ai lawm bal lai. Thaten ruah hau chaw. Hi kong rimi tete ven khan ah tam tuk ding si aw. Kan fale pawl nih le hi ka kan fale pawl mu. Cun nu le pa nung rimi pawl zong ho paoh. A lei khun ni ka ngakchia pawl hi upat nu American phan mi an i ning deuh ngai cu aw. Hi ka chuak mi pawl cu burbuluk bak si ko. Kei cu ka khuaruahhar. Nu le pa respect pek zong thei hlah. An lu zeitluk a sau zong ah hin mu an kum 13 hrawng kum ah a sia khin aw. Ka fa na lu hi ti me a ṭha lo maw ti. Ka lu bak si le ka nu keimah nawl bak sin ti. A cu tluk cun hrut kho. Right le freedom nih khan a thah bak ko hna cu. A cei cei hlau fale ṭihmi dawh nan tam tuk cang hi. Zeiruang si nu le pa nan fel lo tukmi theipar si ca nan fale nan cawnpiak ngam ti hna lo hi aw. Kei cu ka ti ko ka fale hi keimah ngan ngan nan si le khol in han kai cang le nan thih hlan lo fimnak nan ka tei la lo. Nan nin nan thiammi cu mirang holh, computer. Hihi nan ka tei lai nan zei bantuk tlonlen vawlei cung caan man in a zeitluk nan ka phan kho lai lo. Ziruangah Pathian fimnak bak ka nei ti cu ka ti ko. Nan thinlung zong ka thei dih. A nga lo ka ti. Ngaihchia tuk a simi cu fale le nu le pa karlak ah interpreter haumi tam tuk cang cu hi lungrawk bak a si ko. Khata khan kan um cang le nu le pa daithlannak hmun si lo ka hi mu. Bat tak tin thlacamnak hmun si. Fale caah kan fale zong hi aw kan awni man hlam caan tam tuk cu aw ka fa sianginn ah zeidah na lung le theinak si hong ka chim tuah. Caan a tei kho lomi um maw? Na hawi ho dah si zeitindah nan um ning si? Na hawi hi Khrihfa ma na lung na theina ma rak ka chim tuah. Na pa Pathian nih a umpi thla kan campiak lai. Hal lengmang zong hau ve i pehtlaih hau cu aw. Meeting tuah lengmang hau cu aw. Khata khan innchungkhar khar kha tha tein mu lungrawk tuk a si hoi mi cu hika lei kan fale pawl in kum le riat tlin hi sualnak degree lak an rel cu a si kho lo tuk mi khi. Kum le ka riat ka tlin cang ahcun ka duh paoh in ka um lai. Maka hell tla ding bak. Ka chim lengmang to tuak law kan lai pa kan fale an nap to ka thei bak mi mu. American kan phak ah ka fapa Sailo te hna khi atu kan man ngan deuh chaw. Levi te pawl van nei bik te pawl khi mu min ka van chim David te pawl khi atu American ram Pathian i khur van man thlum ana so. Khitia pin si tiang khi an nu len pa sin an thang peng le biak an kal an tlol bal lo. Laipa Pathian nih thluachuah pek hna cu. Khina pawl khi um hna la selaw American kan fale khi zeitindah kan tuah hna la? Khina pawl lawng nih khin Mira holh cawnpiak khawh ko hna cu. Upa cawnpiak an duh ti lo, annih cu kar ṭhangmi si tikah an thluan tlaih cang hna cu. Le kan chim duhmi cu Mirang pawl zong hi Mirang biaknak ai pum tawn le ti upa pi an si tiang khi inn dang an chuak hlei lo. An nu le pa biak an kal peng ko cu. Kha bantuk pawl kha zeidah thluachuah mu ding mu? Salo te pawl zong upa pi an si le atu tiang a nu le pa nawlngeihnak tang a ṭhang peng cu. A fim ve lomi cu kum 18 tlin cu ka duh pong kum lan ti ko. Kha ka cu mi van chia bak, mi van chia bak. Cucaah freedom le right timi hi dinnak le Pathian nawlngeihnak ṭhatnak le i lak loin sual tawi ai lami kha cu nan van chia tinak si ko. Zeiti awk ṭha lo. Atu chun ni a chim ngai lo ngai na ṭhang. Asinain mu fa na neih ve te tikah na theih ko lai. Na fa na van zoh lai na dawt tuk lai i nu le pa nawl rak ngei lo man vialte cu na van zun tikah cun thluak chuah nga lo te. Kan hawile cheukhat kan nau le pawl hi nupi an nei rih lo. Fa an nei rih lo. Le nan fale cutin nan cawnpiak hna la vei vei an ti chim cu aw. Fa an van nei mi ciammam le an i muai cawk lo. A a chim rak ol khawh ning le fale hna aw kan Pathian nih kan fale hna nu le pa cawnpiak tu ding a van thlang hna cun thluak chuah hi ba nga lo dah aw. Hmur ka nem nga lo zero ah kan fale hmangin a van kan cawnpiak tikah cun ti Pathian hmai kehram ah kun peng dah ti lo cu kan tuah khawh ti lo cu. Curuangah a chim cu fawi tuk. Practically nunpi hi a biapi cemmi si ka ti lengmang si. Kan hawipa nih le atu American ah fa pathum pali van nei ve mu. A neih hlan ah hin mi fa soi mang tuk cu aw. Fa van nei le mi fa ka soi man cu ka zun viar ti ko. A fa na holh kho lo cu pakhat. A ngeih chiat khawh ning thi ding cu aw. Kha biadang pi ka van pial le mu. Cucaah Jesuh nih a leh hna i nannih kong a rak chim tikah hin Isaiah va hmaan thiam dah a ṭial bantuk tein mizathiam nan si taktak ko. A ṭialmi cu hitin a si: Pathian nih aa thawh i hi mi hna nih an bia cun an ka upat ko, asinain an lung chungin an ka hlat taktak. Minung serchommi nawlbia tu kha Pathian nawlbia taktak bantukin mi an cawnpiak hna caah an ka biak i zeihmanh an a ṭhahnem lo, a ti. Nannih nih minung cawnpiaknak tu kha nan zul deuh i Pathian cu tiah a ti hna ti. Cun Jesuh nih cun a thawh ṭhan hna i nanmah cawnpiaknak tu kha fehter i Pathian nawlbia hlawt kha nan thiam ngaingai ko ee tiah Marka ngan pasarih a hme paruk ah kan cawnpiak. Khrihfabu ah bylaw le constitution kan suai, constitution kan suai. Zul ding ah kan suai, kan zul lai maw? Zul. Khi bantuk nih a kan tuah lo si ahcun ning lo kan um dih lai caah. Asinain chim duhmi cu kan fale hna zong nih mu hopo nih Hi bylaw le constitution kan zulh ahcun ziah Bible nih i ngaithiam u ngaihthiam ding si hnga lo maw? Minung serchommi nawlbia vial zul ṭung hi Pathian nawlbia Jesuh law vialte hi Australia law nan zul le American law nan zul le Jesuh law hi te sui le ngun nakin a ṭha deuhmi law hi te nanmah cawnpiaknak tu khan nan zul deuh i Pathian thawchuah hnawhmi nan zul duh lo. Ṭha tein tuak ko. Aman bak cu. Bible nih a kan cawnpiakmi pakhat man follow duh ṭung lo i kanmah duh ning paoh um. Kan bylaw nih a kan tlaih kan cawl kho lo. Constitution nih a kan tlaih kan cawl kho lo eh. A ṭha maw ṭha ko eh. A san hi lo hi te. Pathian kan biak ning hi kanmah duh pom biak ngah lo te. Amah duh ning pei biak ning si cu. Rian kan ṭuannak a bawt pa am ko nan du le i kho si lo, ei kho si lo. Bawt te lungton a hau. Kan Pathian lungton a hau. Bible ding kal ve hau te. Curuangah hi kan kan fale zong an si ah Bible in kan cawnpiak. Zo law kan kan ngakchit lio kan nu le nih a kan pawi. An kan pawi le an kan pawi chungah khin an tuar tuk. Atu lai le le bang kan rak ngakchit lio ahcun tuak law a bu bak a facang bak ei ding a buaimi kan si. Nu le nih an thlano hmanh ah caw hnuk hlai ka din ding um lo thlantlang ah. Thingthei pakhat ei ding um lo. Cu bu ahcun kan in hrin hna tikah thiri le nunri in American Australia nin phakpi hna. Nu paw chung in nan van chuah zeitluk in dah nu nu le hin tuar. Thiri le nunri bak nan tuar cu. Nan zun ek vialte hnawh dih nan si cu. Nu le hnu thlum nan din cu. Nu le hnu dor khat le mitthli dor khat i fale nih thih hlan lo cham khawh si ti lo cu. Mifim nih caan ṭial cu. A cucu maw kan nu pawng kan um hnawh hna hnga? A kan hringtu ti he thi he a kan hringtu kan nu le kha kan pa le kha zeitin dah si ding si kan dawt hna ding kan puat hna ning atu kan nih motor kan mawng nan nih nan a hnu le ne ci kan sifa kan mirang holh thiam lo bu tein inn ṭha ṭha kan sak motor kan cawk nan nih nan i cit nu le pa kan tar deuh deuh lai nan nih hmai le nan ṭhu lai nan mongh lai nan i cit cia kan cawk lai atu ah ka fa na rawl ṭam maw nu te pa te kan in ti hna kan tar deuh lai ka nu na rawl ṭam maw ti ding si ve hnga lo maw cucu Bible law kan ti pei si cu Bible ai ṭialmi vialte hi te Bible a rel cawk lo rai ṭial biakam hlun ah biakam thar ah khat tuk cucaah minung tampi hi nun kan i palh dih Bible hi sala Pathian na biak sila bia law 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 i batak law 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 thluachuah hmu ding in bia law law atu kan um tu ning cu van thluachuah zong hmu zing lo vawlei thluachuah zong hmu zing lo ah lung le thei lok lok chong dok num hi o Australia phak zong i maw ka nu aw ka thi la timi kalnak nan neih ti ṭung lo Laitlang kir ti le kir na am ti lo hi aw vancung lawng lan ding tak cang cu aw kei cu ka ti cu American phak na a zai lengmang mi cu mi fak nan si ti vawlei cung mi vialte nih Australia le American phak an duh dih cu aw inn le lo zuar di zong an phan kho lo cu cui ka thi la ti Pathian nawl i ngeih lo i ngeih lo duh um um ui mu Bawipa nih van kan cawnpiak ka thi la ti American le banga ka ti tawnmi cu American pinah vawlei cung ah ram ṭhawng um ti lo kalnak um ti lo vancung hram te kan um kan ti le hell hram bak ah kan um cu ti vawlei i nomnak a tam ning Satan thil a tam a tam tuk cu cucaah daithlannak ram a si lo ee cucaah kan fale hna zong hi kan kan fale caan hman si ca hi kan mu vawlei ah hin minung nih hin nupi ṭha kawl phung a si ko ee va ṭha kawl phung a si ko ee asinain Bible a tak an si lo kan fale kha nan min ka thei hna lo mu va ṭha nei na duh ahcun nupi ṭha nei na duh ahcun nangmah ṭha hmasat Jesuh cawnpiaknak si vei aw nungak daw tete kan fale kan in neih hna mu na din fel tuk tlangval nei lengmang mi na si lo Bible ca na rel tuk Bawipa na ṭih biakinn na phan peng na nun ai dawh tuk ahcun na ca hin na theih lomi pasal Bawipa nih an pek lai khalawng a si lo nangmah kha mi vialte nih ani cu mu ai toidor ngaihthiam nu nei rawl rawl a ul lengmang Bible ca rel tuk a nu le pa nawl ngai tuk kan Khrihfabu amah bantuk khin um lo pa vialte nih an in duh lai an co kho lomi kha an ngaihchia ko lai cu cu Bible ning si aw Mi tampi nih hin miding kan kawl kanmah kan ding lo. Ka chim lengmang kha a ram thok zan am si kha zeitik ah dah si ka 2001 American ka phan. Kha lio kan Britney Spears rak lar tuk cu aw. Vawleipi thei in kei cu ka virgin bak ti ai cong ya cu. American ram ah nungak simi virgin mi an tlawm ti cu aw. Lakphak ti din tluk mana sak tin har si an rel lo hel ta ding an si tim su. Alar ning a sual tuk cu aw. Kha bantukin Pathian nih vancung in vawlei zo tik zongah hin Jesuh bawi tu dingah nu kip a kawl lo ai dawmi kawl hna lo. Mary a nau in thiang bak mi pa thei lomi kawl cu kha. Nu a virgin mi hna hi atu ram ṭha an har tuk. Pathian nih a kawlmi hna thluachuah pek duhmi hna cu saram bantuk a tlongmi pawl tam tuk ngaihchia tuk si kha. Cucaah nannih cu pa zong nih nupi ṭha nei ning ti na duh ahcun nupi ṭha a neitu Pathian lung na ton hau. Bible carel thlacam Pathian pennak kawl biakinn phak peng chira chi ka pek ṭha tein fel te um. Na ca rangah na hal lomi Pathian an theih piak nupi kong ah. Kei hi ka rak hrut ngai nan ka nu nih rawl a ka ul piak lengmang ka nupi kong ah. A ka ul piak lengmang ca Bawipa nih a ka pek mu. Keimah kha cu ka rak hruh ca ka thei lo. Nu le zong nih khan thla cam piak a ṭha mu biatak tein mu kha. A si ahcun hika zawn ah hin ka tuahmi vialte kha na hngalh dih. Lamhlapi khin ka ruahnak vialte na hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, kaa din ah siseh na ka hmuh. Ka tuahmi vialte na hngalh dih. Ka chim hlan in ka chim dingmi vialte na hngalh dih. Na thlarau sinin khuazeidah ka zaam khawh lai, na hmaika in khuazeidah kaa thuh khawh lai tiah Salm 39 relnak 2 3 4 7 ah kan hmuh. Ihnak khaan an um zongah Bawipa nih a hmuh dih hna. Li chim nga lo, Pathian deh nga lo. Nu le pa hmuh ka lo kar zongah, sayate hmuh lo kar zongah, aho pastor hmuh lo kar zongah, kan tuahmi vialte ihnak khaan kan tuahmi Pathian nih damai comi nak fiang deuh hmuh, au fa man kan lut bal lai lo. Na thlarau sin luat khawh si lo ti. Keimah ṭawn ṭok chommi si lo, Bible nih a chimmi si. Salm 139. Relnak 2 3 4 6 ah mu 7 ah. Dinlonak thlaici na tuah cun harnak na zun lai i na rian theitlai cu fungfek. Phungthluk bia ngan 22 relnak 8 ah. Nungak tlangval nih hin nan duhmi paoh keimah rei na til na tuah khawh ko eh. Siangkai lo zong nangmah rei, zeiban paoh nangmah rei. Asinain ka chim cang ka Pathian nih a kan hmuh dih caah Bawipa biaceihnak na sin a phak tikah cun rei le rei lo lo na cei te ko lai. Hofa man kan luat lai lo. Minung nih kan pem lo caah kan duh paoh kan um cu. Maw tlangval hna, nan tlangval lio kha lawmhnak in hmang ko u. Nan tlangvalnak nan tlangval lio ah hin nan lung nih lawmhnak hmu ko seh. Nan duhmi kha tuah ko u. Nan lung duhmi kha hmu ko u. Sihmanhsehlaw nan tuahmi thil paoh kha Pathian nih bia a ceih lai ti kha hngal ko u ti bak cu. Nan tuahmi vialte Pathian nih hngal ko lai. Mi fanu ngaihchiatter law na zun bak lai. Mi fapa ngaihchiatter law na zun lai. Na nu ngaihchiatter, na pa ngaihchiatter, na zun lai. Lut khawh si lo. Hi tiangin Pathian kawl hmanh vawlei na ca vanram thluachuah vancung thluachuah vawlei thluachuah na hmuh ko lai. Pianthar ti lawng ah za lo. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a nu pawchung in hung chuah tikah kum 30 a si tiang hi a pa rian a bawm a nu rian bawm pengmi si. Van le vawlei uktu amah bantuk vawlei cung an um bal lo. Vancung zong an um bal lo. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih hi a pa carpenter rian a ṭuanmi lettama rian ṭuanmi si a rian a bawm peng. A nu rawl chum ti khin a bawm peng timi Bible ah ṭial lo nain nu le pa kut tangah nawl ngai te kum zet kum 30 me te kum 18 si ṭung lo. Ka ti tawnmi cu Laitlang ah khan kan no lio ah hi bantuk rak kan cawnpiak hna kan ṭha tuk cio lak timi si. A cawn hrim ah kan cawnpiak bal lo. Kanmah tein kan kawl kan hmuh chommi si cu. Cucaah Luke a ngan pan nih relnak 51 ah cuticun Jesuh cu an sinah Nazareth khua khan a kir i a nu le pa kut tangah nawl ngai tein um. Hi vialte hi a nu nih a lung chung aa cinken dih. Cun Jesuh cu pum lei in siseh fimnak lei in siseh a hung ṭhang i Pathian hmai le minung hmai ah mithmai ṭha a hmu ti. Nu le pa nawl ngeih hi thluachuah hmuhnak. Mit nih a hmuh khawhmi Pathian cu nu le pa. Cucaah na pa kha homeless a si zongah, trawngsa a si zongah, zuding a si zongah, Mirang ca ka khan man thiam lomi si zongah, na pa a nawl ngai na nu upat law thluachuah na hmu bak lai. Hi thawngtha ka pem hnu hin mu ka rak chim tawn. Bawipa Pathian ka pa thiter rih hlah, ka nu thiter rih hlah, ka pu le ka pi thiter hna hlah. Kei kan ka tlan lio ka nu le ka pa lungfah tertu ka si caah ka tlung kan tlung lai i an hmai kan khup kan i bil lai i ka ka bak in ka pa na lung kan fahter mi ka ngaithiam mu, ka nu ka ngaithiam mu. An ka ngaihthiam mi ka theih tuk. Thluachuah an kan pek hlan lo cu ka nu nunnak la hlah, ka pa nunnak la hlah, ka pi le ka pu zong ka ti hna le 17 ah kan va tlung le an kan tuah bak ve. Mitthli rel cawk lo a luang. Cucaah ka kan fale zong nih ka pa thluachuah rak ka pe tuah ti ding a si. Pathian hmai kun ding a si. Cu hnu ah kan rak kir hnu ahcun Bawipa lamhla pi kan um caah kan halmi na tlinter caah kai lawm tuk. An nunnak na lak hna zong si le nangmah nawl ka ti. Cucaah ka pa kha bat ka van pem tikah pa le dawt hi Pathian dawt. Ziruangah ti si ahcun Pathian hi kan muai kho lo, kan tong kho lo. Pa nu nu le pa dawt hi Pathian dawt bak. Khata khan ka van pem tikah tuan deuh ka chim bantuk khan ka nu le ka pa kha Thlantlang lei lei ah kan chiah hna. Lei kha a nuam tuk Thlantlang kha mu. Facang ṭin zaruk hrawng a vuimi kan nei. Lei kau pipi khi asa asa nga kan khi kau pipi kan nei cu mu. Inn kha special in kan sak piak hna tikah an i nuam tuk. Solar um mei um an i nuam tuk tikah telephone in zei lai an phone card kha telephone ka hei rawn piak lengmang hna, tangka ka kuat lengmang hna tikah an i lawm tuk tawn i e ka fa kan tal le na kan dawt tuk, na kan zohkhenh kan i nuam tuk an ti. Kei nih ka timi cu ka nu le ka pa tangka kan kuatmi hna mu Bawipa he tangka kuat awk ṭhat lo caah nanmah kan kuatmi na Bawipa ka kuat tin dawk ruah cu ka ti. An i lawm, an mitthli tla tawn cu. Thluachuah mu ram kai thok chin lengmang, kai thok chin lengmang, kai thok chin lengmang. Cucaah hika nu le pa nung rihmi zong Laitlang kan nu le kan pa kan chon hna zongah zeitindah ka nu ka chon ah ka lawmhter lai, ka pa ka chon lo ka lawmhter lai. Kei zong ka nu le ka pa ka timi cu kei cu rum kai tim lo. Nan duhmi paoh hi chim law tlinter dih kai zuam lai. Sau nan nung ti lai lo. Nan nun chungah dawt cikcek kan zuam hna lai. Bawipa ka nu hi chan saunak pe lo, ka nu ka pa chan saunak pe ka ti nan ka pa cu a pum thiang thlarau bia kan simi kha kua a rak zuk tuk caah a tar le kan khon kan tuah kho ti lo. 60 le kum 7 si kan thi ta. Bawipa ka nu lawng a tang cang e, nun saunak pe, chan saunak pe. Atu fa vialte ca thluachuah phurtu rak kan serpiak ko. Bawipa ka nawl lengmang. Cucaah hika kan fanu kan pa hna zong Bawipa ka nu ti awk na ka neihter rih, ka pa ti awk na ka neihter rih, kai lawm tuk e. Ka nu i chan saunak pe lo, ka pa chan saunak pe. Ka nu le ka pa um na la salo vulei cungah ka chuak lai lo e. Bawipa vulei cungah nu le pa nei lo mi an tam tuk, kai lawm tuk e. Nu le pa ca thlacam tu ding nan za cang cu. Kan i palmi a kan cawnpiak kho tu ding an si cang. Abraham Lincoln nih zeiti Bawipa Pathian ka nu in thluachuahnak pe ka si ciami vialte ka nu ruangah si, ka nu um ruang vawlei cung ka um ve i ka si cuahmah mi ka nu ruangah si, ka si te lai mi vialte hi ka nu ruangah si, ka nu thluachuahnak pe ti bak kai cawn bak ve mi cu mifim mi nih an chimmi cu kan i cawn awk pei si cu. Ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u tiah kan cawnpiak hna. Efesa an pruk me pakhat ah. Hihi rel sawsawh men ding silo tuah taktak ding ah. Na pa a fim tuk lawng ah ti lo, mirang holh thiam tuk lawng ah ti lo. Na nu hi a tuan kawl holh kho tuk lawng ti lo. Na nu le na pa um lo cun vawlei cungah na um bak lai lo ca zei bantuk sifak mihrut a si zongah na upat bak lai ti si ko. Order si aming si. Thluachuah timi hi nu le pa in ai thok ti cu. Kha ka van pem tikah nu le pa kha dawt cikcek ka van pem. Ka nu zong khi ka nu na tangka dih deng maw ka ka hal peng cu. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si ti. Cuti na tuah ahcun na ca ṭha lai i ram chungah saupi nung lai ti a chap chih ti. Vulei cung na tlonlen chung vialte na ca a ṭha lai. Nu le pa nawl ngei cu thluachuah hmuhnak. Nu le pa dawt cu Pathian dawt. Nu le pa upat cu Pathian upat si ko. Bapak nih kan zaangfah seh. Nangmah an hringtu na pa kha a bia va ngai. Na pa kha fim tuk lawng ah ti lo. Nu le pa nih cun kan hruh pek, kan fim pek ah fale ca a ṭha lo ding i pakhat men kan tuah bal lo. Kan thiam thaw tein ka fa hawi tluk seh. Thluachuah mu seh ti kan duh caah kan in chimmi hna kha zeirel lo ning si lo. Nangmah an hringtu na pa kha a bia va ngai. Na nu kha a tar tikah serset hlah. Ngakchia cu tangli tanga tangruk parent and teacher conference te khan nu le pa zapi min cu. Nan ngakchia si ca zein thei lo mu. Cucaah hika tu ahcun mu Na nu a tar tikah na serhsat lai lo. Laimi zong Lai lei kan ṭhan ning ka zoh hmanh. Nu le pa serhsatmi kan tam tuk cu aw. Minung kan rak i palhmi tam tuk. Na nu le na pa cu lawmhter hna. Na nu le na pa lawmhter hna, nangmah an hringtu cu lawm tein um seh ti cu. A kan hringtu kan nu le kan pa lawmhter kha Pathian lawmhter si caah thluachuah hmuhnak bak si. Kei zong Bible ka van rel tikah a ze kai lawmh khawh ning hi. Hi kan pe thluachuah vialte im ko hi Bawipa kai lawm tuk ee. Bible hi aw Thiang Thlarau nih an bawmh lo ahcun na rel ko nain na lung fiang lai lo kha. Thiang Thlarau nih an bawmh ahcun mu tlang hnih thum te kan pemmi nih kan nun a kan sersiam ning course cu sui le ngun diamond nak in a ṭha deuh timi cu zei zeitindah tlangval nih thiang tein a um lai na nawlbia zulnak thawngin thiang tein a um lai nungak tlangval zeitin thiang tein kan um khawh lai Bible tampi relnak in thlacam lengmang nak rawl lengmang nak in thiang tein kan um khawh lai a nawlbia lawng te zulhnak in thiang tein kan um khawh lai ti Ka thinlung dihlak in na ri okay ko seh. Cun Bawipa sinah bawm rak hal lo mu. Hleikhat khan nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na nawlbia cu ka lung chungah kaa chiah ti. Bible ca nan relmi a tlawm tuk, thla nan cammi a tlawm tuk ahcun vawlei pa lawng nan tlanh si ahcun Thiang Thlarau nih ukmi si loin hi vawlei nih an uk lai ca khan Thlarau zawmi na si lai caah na cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na nawlbia cu ka lung chungah ka chiah ti. Upa ngakchia zong nih sualnak kan tuah nakhnga lo dingah ṭha bikmi cu Bible tampi rel, thla tampi cam, rawl tikah Pathian nawlbia tampi kan chiah tik amah nih kan control. Kha ruangah sualnak tuah kha mu kan tuah lo. Tlanval lio pum saduhnak kha okay Timote kuat hnihnak a ngan pahnih me 22 ah tlanval lio pum saduhnak kha zamtak i zuam hna law ti. Nungak tlanval lio i pum saduhnak thihnak simi kha, chiatsernak simi kha zamtak i zuam hna law ti. Kan bawm ko tiah Bawipa sinah thla cem lengmang mi hna he dinnak le zumhnak le dawtnak daihnak kawl kha i zuam u ti. A zuam bakin nai zuam lai ee. Ca kan i zuam bantukin nan i zuam ve lai ti si. Tanval lio pum saduhnak zamtak i zuam law Bawipa au. Ka bawm ko, ka bawm ko tiah Bawipa sinah thla a cam lengmang mi hna he dinnak, zumhnak le dawtnak, daihnak kawl kha a zuam bak in nan i zuam hna lai. Amak tuk. Hi cawnpiaknak hi cawnpiak chin hna law nan zul lai tiah ti hna. Timote kuat khat a ngan pali mele khat ah Timote kuat khat a ngan pali mele khat ah hi cawnpiaknak hi cawnpiak chin hna law nan zul lai ti hna. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zomteih hna hlah seh kha. Sihmanhsehlaw bia na biachim na holh rel na holh rel ah siseh, na zia na za ah siseh, dawtnak, zumhnak le thiannak na ngeimi ah siseh, zumtu hna ca tahchunh awk tlak va si tuah a ti. Ka van rel bak han ka zuan hnawh bak. Bible tang khat hmanh ka cawng lo. Kum no deuh in Pathian rian ṭuan kai thok. Cucaah ka van rel tik ka khuai tuk i ka biachim ka holh rel ah siseh, ka zia ka za siseh, dawtnak, zumhnak, thiannak ka ngeimi ah zumtu hna ca tahchunh awk ṭha ka si khawh nakhnga Thiang Thlarau rak ka bawm law sui ngun chawva kan hal lo rak ka bawm. Rawl ka ul bak, Bawipa nih a ka zaangfah bak ve. Inn ṭha lo ṭha nan kawl bantuk kan kawl ve, kan co bak ve. Hi nih a hrinmi thluachuah cu vancung thluachuah, vancung thluachuah. Thazaang man khi ti lo eh, vancung thluachuah si eh. Hi cauk chungah ui Deuteronomy ngan 30 relnak pahra, Deuteronomy ngan 30 relnak pahra. Hi nawlbia cauk chungah aa ṭialmi phungbia le a nawlbia hna kha ulh awkah nannih nih Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i Bawipa nan Pathian lei ah nan lung dihlak le nan ruahnak dihlak le nan duahnak dihlak in nan i mer paohpaoh ahcun aan rumter hna lai. Zeicahtiah nihin ah kan pekmi hna nawlbia hi nan caah a harmi, a har tukmi le nan phak leng a si lo ti. Minung vancung kan zoh hna le kan cawnpiakmi hna nan tuah khawh lomi pakhat um lo. Nan duh le duh lo si. Nan thinlung dihlak, nan ruahnak dihlak in nan ka biak, nan ka nawl nge cun rum nan duh tukmi kan pek hna lai. Cu lawng si lo. Nan ca a har tukmi hi pakhat hmanh kan pe hna lo. Nan tuah khawh ding level ka theih tuk. Hi zuan naw law vancung thluachuah vawlei thluachuah taksa thluachuah cun kan fale hna zong mu siang nan kai tikah Bawipa ka thluak in fimnak ka pe. Ka kut ah kumbira thiamnak ka pe. Ka thinlung hi nangmah nih control. Ca ka cawnnak ah nangmah nih ka bawm fimnak her. Solomon hmanh nih pe hal cu. Rak hal hmanh u Bawipa nih pek hna lai. Keimah zong ka hal pengmi cu Bawipa na Pathian nawl pek dingin na nu le na pa upat hna. Bawipa na Pathian nih an pekmi ram chungah na chan a sau lai i nangmah caah aa remrel lai ti. Deuteronomy ngan panga relnak hlei ruk ah kha atu hi pasarih ti sau tuk rih lo. Okay. Bible ah hin zeitluk in dah Pathian nih sual a huat ti si ahcun Deuteronomy a ngan thlei 21 relnak 18 ah mipa pakhat nih a lung a khong i ralchat a hmangmi fapa a ngei i a pa bia siseh a nu bia siseh ngeih a duh lo i an chimhring nain zei ah a rel lo ahcun a nu le pa nih an tlaih lai i a khuachung upa hna sinah a umnak khua hauka ah cun an chuahpi lai. Cun khuachung upa sinah cun hi kan fapa hi a lung a khong i ralchan a hmangmi a si, amah nih kan bia ngaih duh lo, mi hrokhrol le zurit hmang a si an ti lai. Khi tikah khuachung upa vialte nih lung in thilak in an cheh lai. Cuticun ṭhatlonak cu nan lak in nan then lai i Israel mi vialte nih an theih lai, an ṭih lai. Ho dah tuah? Pathian nih law serpiak hna. Hi tluk in Pathian nih hlan lio ah nungak tlangval fale sualmi tak na tuah hna cu. Kan Pathian sual a hua tuk. Khati nan tuahmi an hmuh tik an ṭih lai i Israel ram chungah nan fale nungak tlangval pawl nih sual tu an ngamh ti lai lo ti. Atu kan chan ah khan thilak nan chih hna la tinak si lo mu. Hlan lio kong ka chim cu. Khatluk kan Pathian nih sual huat cu. Miṭhalo mi nih cun Pathian pennak cu an co lai lo ti kha fiang tein an hngalh. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Nu, nu nih nu he sualnak, pa nih pa he sualnak a tuahmi, le, a tuahmi cu ti. Pathian pennak chungah covo zeihmanh ngei lai lo ti. A cu ahcun America ram ahcun nu le nu nan i ṭhi kho, pa le pa nan i um kho ti si. Bible nih zeiti? Nu le nu, pa le pa ai ummi cu, sualnak tuahmi cu Pathian pennak chung hrim ah covo pakhat nan nei lai lo ti. Nu nih nu thilthuam a sala nu nih pa thilthuam aa ti awk si lo, pa zong nih nu thilthuam aa ti awk si lo. Zeicahtiah cu bantuk in a tuahmi paoh cu Bawipa nan Pathian ca fihnung a si ti. Pa nih nu thilthuam mu, tumbul te hna kai thlaih, ka hna vih, ka hna tuah mu. Nan nih tlangval pawl nungak pawl kan hmu hna lo mu. Nanmah Australia ram ah hin tampi ka hmuh hna cu. Zerona City si cun anmah lakah Satan a penmi hna an um le. Hi hin an i pa nih kan i tuah cu tumbul lianpi kan i tuah. Ka hrawng an i vih cu mah kha an i cawng cu. Satan nih thluachuah piak tuk ve cu. Le ka kha Bible zei ti fihnung a si ti cu. Pathian ca fihnung a si ti. Zeitik hmanh ah Khrihfa ṭha simi nih an lu hi ṭha tein an meh. Mirang zong zi po. Thil thuam thianghlim tein hruk. Khrihfa ṭha simi paoh nih. Kan hawinu, kan naunu pakhat pa cu zuri tuk le a cawnpiak an ka auh. An farnu te hi nawl ngai ngai ko nain tumbul hi kan ai ton le ka a tuah le kan a khat dih zaten. A khat dih. A ṭa ca thlacam a ca hin a mitthli tla thluahmah. Kei nih ka timi cu na ṭa kong buai hlah. Nangmah hi thluachuah hmu na duh maw? Na ṭa hi i thleng seh ti na duh maw ti ka duh e ti. Thaizing zarhkhat chung crusade ka tuah ding si oh ni sarih chung. Thaizing ka rat tikah na tumbul hi a zaten rak phoih dih. Pakhat lawng rak i ton ka ti cu. Cucu pat nawlngeih kan fial le na tuah cun thluachuah na co lak ti le ai phoih dih bak ve. Le Anu te nih timi cu kan innchungkhar khar ah ai thleng cem bak kan i zohchun bak mi si ti cu. Cu hnu ah caan van kal van kal le a ṭa zong Bawipa nih thlen ve mu, Bawipa nih zaangfak. Kha khan nawlngei kan fial na tik a tuah taktak mi nih thluachuah an hmuh cu. Minung tampi cu kan pem lo caah khan mu. Cutin rak tuah kan ti a ka fial rua sawh tin cu. Ti an rel cu kan chungah Pathian um cu kan fialmi hna tuah cu thluachuah munak cu. Ka a tuah taktak le thluachuah mu bak ve cu a piang thar thai bak ai cang cu. Curuangah ka hin nannih Khrihfabu cu kha bantuk ka hmu hna lo mu. Nungak tlangval zong cu ka hmuh tuk hna lo ca khan khual ka tlawnnak khan nanmah ram chung hin ai ai tot min tam lungrawk taktak hin si Phundang chim ahcun pastor fa pi hna nih ton cang ahcun ngaihchia si cang cu lungrawk cu. Nu le pa sualnak kha hrial u. Sualnak dang nih cun a pum kha a hnursuang lo. Asinain nu le pa sualnak a tuahmi nih cun amah pum chung hrimhrim ah khan sualnak amah tein a tuah bak si ko cu. Korin kuat khat a ngan paruk a mele dah. Thil dang nih hin cun thlarau le pum hi a hlok kho tuk lo ti cu. Nu le pa sualnak te hna cu ngaihthiam khawh a si lomi sualnak. Na zun riureu, na zun riureu a ngah lo, lut khawh si lo. Mi fanu va tuah hmanh na luat lai lo. Mi fapa va tuah hmanh na luat lai lo. Hika na chim ṭhanmi cu nu he iti bantukin pa he nan i ṭi lai lo. Mah cucu fihnung a si ti. Leviticus a ngan 18 a hme 22 ah. Leviticus a ngan 18 a hme 23 ah cun zei saram paoh ihpi in i thurhnawmh hlah. Nu zong nih saram he ihṭi awkah i pe hlah seh. Mah cucu ningcang lo a ti. Asinain Pathian thei lomi pawl cu an uico zuatmi he an i hnam ko cu. Mirang nu cu khuaruahar an si vemi cu uico he hin dawh het an i hnamh ko cu. Cu tluk cun kan vawlei sual cang cu. Nu he nu le nu i um zong poi an chia lo. Pa le pa um zong poi an chia lo. An nu sinak ah surgery an tuah i pa sinak an but. Pa sinak ah surgery an tuah i nu sinak an but. Cu tluk cun kan vawlei sual cang cu. Ṭih a nung taktak mi ram ah kan um cu. American nih a tuahmi pawl nih cawn cu American hi a poi taktak ka timi cu. Cucaah nu man nih khan ningcang tein hman awk a simi nu sinak cu ningcang lo pin a hman i pakhat le pakhat an sual ti. Roma ngan pakhat a me 26 ah nu cu van i Pathian lungtling le nu le pa lungtling in thlacamnak in i um ding khi si. Asinain kha bantuk tuah si loin nu le nu tu kha an i um ti. A ti ṭhami zi ti pakhat le pakhat kha an sual ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong nih khan ningcang te i in nu he um awk a simi kha an hlawt i anmah le anmah kha sualnak an tuah ti. Cu bantuk ningzahnak ningzah awk thil cu pa nih khan an tuah caah cu bantuk thil ṭhalo nih hmuh awk tlak mi dantatnak kha an hmuh ti bak cu. Thil ṭhalo kan tuahmi vialte hi nangmah lawng nih na zun bak lai lo, na fale an zun ṭhiam lai. Hell tlaknak cu si lo eh. Kha saupa ka van chim cang ca ka van kal lai kha. Minung zong hi kan thi tikah zumtu a simi paohpaoh hi kan thi tikah hin Jesuh hmai kan chuak dih lai. Bible ah tampi kan hmuh. Na nun chung kan nun chung mi vialte hi Jesuh hmai lang dih te la. Ṭhatlonak na tuahmi vialte lang dih lai, ṭhatnak na tuahmi te lang dih te lai cu. Biaceih awkah Pathian hmai kan chuak te lai. Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme pahra. Kan ni cu kan dihlak in Khrih hmai ah kan chuak lai i amah nih bia kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh kan tuah ning cio ah kan hmuh lai. Vawlei cung na tuahmi vialte na hmuh dih lai. Na luat lai lo. Khrihfabu chung i na zertiannak lang dih lai, na ṭhatnak lang dih lai. Na dinfel lonak lang dih lai, na dinfelnak lang dih lai. Nungak tlangval nan tuahmi vialte chia ta ding pakhat hmanh lo. Khakha khakha cawnpiaknak kha tutan ah kan chim manh lo. Cu ruangah zumtu hna hi kan pianthar hnu ah sualnak tuah khawh si maw? Si e. Asinain sualnak chung ai lawm ti lo kan ti kha. Johan kuatkhatnak a ngan pathum me pakua Pathian fa simi nih cun sualnak a tuah peng lo. Zeicahtiah a chungah Pathian thlaici um cang i ti. Pathian cu a pa si cang ca sualnak a tuah peng lo ti. Sualnak cu kan tuah khawh sinain Bawipa nawl ṭhan lengmang i rawl ṭhan lengmang hau cun tuah ti lo. Tuah ti lo. Kannih nih sualnak Johan kuatkhatnak a ngan pakhat a hme pariat ah kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si. Kan chungah biatak um lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakamnak kha let loin kan sualnak kha kan ngaihthiam lai i kan palnak vialte a kan thenhpiak dih lai ti bak si. Cucaah na pianthar hnu ah sualnak na tuah tikah pianthar ṭhan lengmang hau ti lo le rawl na van ul tikah thla na van cam tikah na chung ummi Jesuh nih kan Pa Pathian an nawlpiak lai ti si. Bible ah tampi kan hmu ah cu kan cawng manh lai lo mu. Bawipa nih an zaangfah na lai. Pianthar nu sualnak na tuah tikah nai nuam ti lai Bawipa na nawl tikah an ngaihthiam lai. Cun tuah ti lo num tikah an ngaihthiam bak lai. Kha kha van chim ta ka duhmi si phone ka hin Ka fapa, na pa cawnpiaknak cu ngai law na nu ṭhithruainak cu hlaw hlah. Zeicahtiah na lu caah aa dawhmi pangpar ṭhirual an si lai i na hngawng caah pumṭek ṭhi bantuk an si lai ti. Phungthluk bia ngan pakhat a me pariat pakua. Ka fapa, ka van kauhter lai. Na nu le na pa cawnpiaknak a ṭha tiin ngai law hlaw hna hlah, na hngawng i ngerh chih. Nangmah na pum vialte thluachuah an petu, an dawhtertu, an ṭamhtu si lai. Hi tluk i Bible a ṭhami zia kan rak hmu lo. Zia kan rel sawsawh. Ka van rel tikah a zei. Ka nu hna hi rawl ul lengmang mi, thlacam mi, biaphuan nei mi si le nun hi an pem ve lo le. Ka rak nehsawh pa hna cu an lam peng fawn nan zia ṭha lo ka ti lengmang cu. Eh, atu ahcun ti ka nu ka dawt ni hi ka nu nan ni cu vancung pennak nan pem lo na fapa nih ka pem cang la aw kan chimmi na ngei la aw thlarau rak ṭuan ṭuan na pem tuk hi aw ro ei ti din zong rak ral ding la zai le ro nei la lo ti tampi na din lai e ti si ka chimmi paoh a zulh thluahmah phone kan i chon tikah na duh paoh na chim la lo aw na ral ding la aw ti aw ka fa hi bantuk cun kan cawnpiak bal lo mi aw kan cawnpiak cang tu na theih cang cu hi a tar le nun a cawng ciamam a tar tuk cang cu nu a tar tuk timi cu tar tuk si lo eh atu tar le nun a cawng ve cu ro ai ai ral hing kha cu ruangah nun cawn nun cawn kan ti lengmang kha hika hin lai le na nu na chon lai ka hin mu kan fale zong hin sianginn na kai lai na nu kha chawn ta law i lawm seh na hong lawi tikah ka pa ka phak ding ma cang ka nu ka phak ding cang zeiti ka chon dah ka lawmter lai kha kan fale nan tuak hau cu nu le pa zong nih ka pa hi zeitin dah ka chon ah ka lawmter lai ka nu zeitin dah upatnak ka pek ka lawmter lai pakhat le pakhat kawl peng hau cu mah kha Bible ca van i ca sau tuk ding si cungah khan mu cucaah ka na chim ko oh sorry nan biachim nan holh rel cu a zungzal in ngeih nuammi le a ṭhami si awk a si ti bak cu na nu na chawnh tikah na pa na chawnh tikah na fa na chawnh tikah a zungzal in ngeih nuammi pa le aw kha fa le ca thlum taktakmi nupi le aw kha va le ca thlummi va le ca nupi le ca thlummi fa le ca thlummi te khan nan i kawl piak lai e ti cu cucaah Bawipa nih kan zaangfah seh mu cucaah kan fale zong nih hin sianginn an tonmi nan lungre theihnak kha ka nu sianginn ah cu bantuk lungre theihnak ka nei ka pa cu bantuk cu ka nei an in ti hna tikah e an thinlung a ba cang an straight cang ni ti na theih tikah zeitindah ka chawk hna lai ka lawmhter lai na hro lai lo na mui na langhter lai lo kha bantuk na tuah lengmang inn chung na fale an duh lai lo an pal ning tein dan na tat na sik lengmang na mithmai chia na pek ahcun na fale inn chung an duh lai lo inn lek chuah lawng tein duh cang lai ca inn chungah zeitindah kan khum khawh hna lai kan lawmhter khawh hna lai na kawl piak hau thla na cam hau hi aw an inn ah khan ah an ihkhun cung tiang an um lo kar thla na cam lai an chantling tiang thluachuah na pek lai thlarau chia vialte na dawi piak dih lai cu nun tampi kha na thiam rih lo cu na cawn ve hau ko lai cu ah Cucaah tuzan cu kan van lawi ding a si le ah len tete zong nan ka duh lai ke zong kha thil tim hna ka duh lai ca khan saupi van chim cu ka chim ti lai lo le mu. Phungthlu bia ngan pathum he pakhat te kha tlawmpal te ka van rel ta lai. Ka fapa na pa cawnpiaknak kha philh hlah ti. Tuzan i kan cawnmi le na nu na pa cawnpiaknak hi philh dingah kan chim lo i cinken dingah i nunpi dingah sihmanhsehlaw na lung nih ka nawlbia cu i cinken hna seh i cinken hna seh ti zeicahtiah nunsaunak le chansaunak le nun duhdimnak kha an pek lai felnak le zumh awk tlakmi sinak hi i chuahtak ter hna hlah ti na ngawng ca na ngawng ah i ngerh chih hna law na na lung catlap ah i ṭial hna cuticun Pathian le minung mithmuh ah mithmai ṭha thangṭhatnak na hmuh lai ti nu le pa nawl ngeih cikcek hika chung i chiah peng ka nu nih zeidah ka chim kha ka pa nih zeidah ka chim kha Pathian awpi nan chim lai lo ca nu le pa hmangin Bawipa nan cawnpiak caah na ngawng ngerh chih hna law ti nun saunak chan saunak thluachuah timi vialte na hmuh lai cuticun hika Australia ram ah hin minung hmai ah siseh Pathian hmai siseh mithmai ṭha na hmu lai ee tiah Bible nih kan cawnpiak. Bawipa nih kan zaangfah seh ka van donghter lai hika hin Jesuh cu kum 30 a si tiang nawl ngai tein a ṭhang le hika kan fale vialte hna hi nu le pa nih na huam lo ngaimi rian an van fial tikah toidor te van tuah kha Pathian nawl ngeih thluachuah hmuhnak. Na nupi nih rian an fial na huam lo ngai nan van tuah piak kha thluachuah hmuhnak. Na va nih rian an fial na duh lo ngaimi an fial van tuah piak kha thluachuah hmuhnak. Kha tak kan nun kan cawn cio cu aw. Bawipa nih zaangfah hna lai i thluachuah tampi nan co lai. Luke angan 20 Luke angan 2 relnak 51 te ka rel ta lai. Cuticun Jesuh cu an sinah Nazareth khua khan a kir i a nu le pa kut tangah nawl ngai tein a um. Hi thil vialte hi a nu nih a lung chung ai cinken dih. Cun Jesuh cu pum lei in siseh fimnak lei in siseh hung ṭhang i Pathian hmai le minung hmai mithmai ṭha a hmu ti. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in va si dah. Pathian nih a salah vancung pennak nanmah ta si ee tiah kan cawnpiak tu zan ah nu le pa nu lai le nu le pa nung rihmi a neimi vialte nu le pa si hna usih. Hika kan fale vialte nih tuzan ah kan chimmi vialte hi a tak in thaizing in tuah si law i nunpi si law vancung thluachuah vawlei thluachuah kan co ko lai. Kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.